Lapu athak ke ba thak, itum ta thak. Lasi itum lahai alam itum chematha pakka nangji. Singhason MAC constituency pen Dhoniram Rongpi, Nijara Timungpi, Deuri Rongphar, Haren Terang, Jiten Ingti, Rensing Singnar lapen Sarbong Terang. Lumbajong MC constituency pen Anjana Beypi, Dhansing Terang, Arun Bibhusa, Borsing Hanse lapen Jongpin Ronghang. Alanglitum aphan tang-etlo pulotangte Singhason MAC constituency pen Dhoniram Rongpi, Nijara Timungpi, Deuri Rongphar, Haren Terang, Jiten Ingti, Rensing Singnar lapen Sarbong Terang. Singhason MAC constituency pen Dhoniram Rongpi, Nijara Timungpi, Deuri Rongphar, Haren Terang, Jiten Ingti, Rensing Singnar lapen Sarbong Terang. Singhason MAC constituency pen Dhoniram Rongpi, Nijara Timungpi, Deuri Rongphar, Haren Terang, Jiten Ingti, Rensing Singnar lapen Sarbong Terang. Singhason MAC constituency arat aphan non piponbomlo. Adunthu Borjan MAC constituency pen Chris Rongphar, Kolom Sing Terang, Sarmita Bey, Rupsing Timung lapen Jibon Ronghang, nanglitum sitame nangli mechar lo pulotangte dak Chingsong along an kevanji aphansi choningri. Borjan MAC constituency pen Chris Rongphar, Kolom Sing Terang, Sarmita Bey, Rupsing Timung lapen Jibon Ronghang. Lapen Jibon Ronghang, alanglitum aphan sitame ladak Chingsong along an kevanji aphansi choningri. Borjan MAC constituency pen. Borjan MAC constituency pen Chris Rongphar, Kolom Sing Terang. Ingtontedet nangji lapen longver nangji. Aphrang longle patta ke rong pen pa. Mo ke longle patta adontin abangphutin. Aphrang putpa le no wa. Adunthu Singhason MAC constituency arat atum aphan sitame nanglitum amen charjulonglo pulotangte, aphi song an kevanji aphansi choningrilo. Lumbajong MAC constituency pen Anjana Beypi, Dhonsing Terang, Arun Bibhusa, Borsing Hanse lapen Jongpin Ronghang. Singhason MAC constituency pen Dhoniram Rongpi, Nijara Timungpi, Deuri Rongphar, Haren Terang, Jiten Ingti, Rensing Singnar lapen Sarbong Terang. Thank you. Lapu athak ke ba thak, itum ta thak. Lasi itum lahai alam itum chematha pakka nangji. প্ৰকৃতিয়ে কিমান মানে বিনামূলীয়া মাটি পট্টা দিয়া হৈছে। এতিয়ালৈকে 80,000 মাটি পট্টা বিনামূলীয়া প্ৰদান দিয়া হৈছে। যিবিলাকৰ বিশেষকৈ দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমাৰেখা পৰিয়ালবিলাকক প্ৰিমিয়াম দিব নালাগে, তেওঁলোকৰ কাৰণে Free of কষ্ট আমি মাটি পট্টা দিয়া হৈছে। এই বছৰৰ ভিতৰত ডিচেম্বৰ মাহলৈকে আমি চলি থাকিব, সেইটো 1 লাখ আমি শেষ কৰিম। অহা বছৰ আকৌ 1 লাখ দিম আৰু নেক্সট ইয়াৰো 1 লাখ দিম। সেই তিনিটা বছৰত আমি 3 লাখৰ মাটি পট্টা বিনামূলীয়া দিয়াৰ সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে। গতিকে বিশেষকৈ আমি চিন্তা কৰিছোঁ, যিবিলাকৰ দৰিদ্ৰ সীমাৰেখা পৰিয়ালবিলাকৰ কাৰণে আমি দিয়া হৈছে। বি ফাৰ্মো বিনামূলীয়া, তাৰপিছত প্ৰিমিয়ামো বিনামূলীয়া, আৰু পট্টা যিটো ইয়াৰ পৰা পট্টা লৈ যাবৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ অহা যোৱা, সেই গোটেইখিনি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা বহন কৰা হৈছে। তাৰ বাহিৰেও তেওঁলোকৰ খোৱা বোৱা, সেই কথা খোৱা বোৱাও কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিজৰ পুঁজিৰ পৰা আমি সেইটো ব্যৱস্থা কৰা হৈছে। কিমান বিঘাকে দিয়া হৈছে, ছাৰ? 7 বিঘালৈকে বিনামূলীয়া দিয়া হৈছে। Porthimi akemang lake inglong aso atum aphan akejoi alongle chiri choksi an ke, akejoi alongle tangka poisa pinangne pin pensi patta kipi. Non an nelitum 40,000 pi-etlo. Laso aningkan angbong nelitum lakh isi akejoi pen kipiji aphan nelitum chesik ponlo. Lapen ke moning abang ke ako lakh isi, moning abang ke MLA kali, MLA wise kalilo, MDC wise si alongle patta akejoi ron nampo. Laso alogot pen nelitum dak public pen interaction program doji. Pi pi asai angdeng longlo ma longle ma, lasi along tin a constituency, 26 constituency along 16 constituency ta nelitum damji. Dam pensi SP, DC pen chenglok 30 department in charge, principal secretary pen chenglok, joint secretary, secretary, officers kedo-an, lapen ke EM, CM, lapen MLA, lapen local MAC, MP kedo-an ta itum humri damji. 26 constituency, chiklo jonni angbong nelitum petangji. Petangdet pen March achiklo abang ke nelitum ako District Planning Board along kopi a-scheme ma rat atum halaso pinpur nangpi ateng pen, mate halatum pen lam chepechoi ateng pen kenangsot sot asai angdeng an abang ke nelitum dengponpo. Lapen ke ningkan isi angbong halahai asai angdeng kapachunji aphansi nelitum klemponpo. Pining lakh isi apatta ronlo, moning lakh isi apatta, moning isi lakh isi apatta, ningkan thom padun ron pen lakh thom apatta akejoi pen Porthimi akemang paplengpo. Sir, pini dak Diphu LA angkang nangpi nu keron pan ta. Dak ke non an ke 15,000 abat doche.